नुगो चिनी तिप्राजक Borok Facebook seiru शिक्षित बरै तिप्राजक Kaijakna Borok Kwrwi Tiprasa Qualification genang selani obhab ni bagi bo ahirok mangu nikau ang beri rong sanan mujungo MA pass beri jodi শিক্ষিত cela Manya kai rabar rai janai celabai phan Kaijakgi dofa manarangai abo koguni maya ang bokti tarikhe buisau onimes da jati narangai bahano se Wansa bai Kaijakgo boda jati narangai Are ang masaur ang khorsa bahano juga subjak songkori de bormai bini bu bibi ani bahano juga apa Wansa bai Kaijakgo ang sao somaj baat khai de bormai somaj pura boycott khai de ani kono dukho kare are ang bahano juga Kaijakgo bro jin bukha busuk saka busuk kaplai kanogo police SP porjonto ruboi agor tola tuguiri bhirigi rom tui singka bonaite nenggi mo Wansa bai na tongnai ode thangnai a bahano jisa Wansan rom bai kabak kap tongke dong bonotlang manai bai bini bagi masau ani bahano je Wansa bai Kaijakgo abo ano jatini samung tangri thani abo badang Manya angoni mes ang jatin samung tangni amon siddhant tai hingaba jara tini Wansa bai Kaijakgo nokni borok jatin bagi kamse khaimangla abo maya takuro bini bagi ang masao ani nogo je ghotona angka kebon nogo ghotona tangtangan bahano jubo YouTube nai bhai ang bono singnai dinibo upload khai jaite bonang link renai din bagi ang tini jona samokke kokma saka noroga haimangno Wansa bai dofani buri rok Kaijakgo mo Tiprasa phate 20 bochor pore tongla paithana hingsa paite bini bagi Chini beri mothani wari rongrang masao dofano muthang narak nakai Chini beri rok hak osokti hak wakti kuak tangmano je hana rilai manarak laigeranai puila aite o hana rinang keceng ma pujok dai ma sanai